Монь лемем Сонаева Ульяна Евгеньевна. Монень вейксэ иеть, тонавтнян колмоце А классо, Покш Игнатовань школасо. Мон чачинь ожоковонь васенце чистэ. Кавто тёжат вейксэце иестэ Покш Игнатовань районсо, Вармазейка велесэ, чачинь эрзянь кудораськесэ, авам, тетям ды патям кортыть эрзянь кельсэ. Монгак васенце валом ёвтыя эрзякс, секскак эрзянь келенть эйсэ мон лован тиринь келекс. Мон чачинь велесэ. Веленть важодематне пингеде-пингес сехте стакат. Пирить латкт, паксят, скотинат и ламо лия. Мон мельспаросо лездан аванень ды тетянень кудо ютконь тевень тееме. Минек ламо кудонь ракша, туволевкс марто, сеялевкс марто, букат, вечкевсь кискинем ды каткинем. Лездан ракшань симдеме ды андомо. Лездан патянь марто кудонь урядамо, тетянь валномо и ламо лия тевень тееме. Тетям важоди Москов ошсо, секскак кудосо а эрси. Весе стакат важодематне кадовить авань лангс. Мон чарькодян, што эряви лездамс аванень ды тетянень. А ней ули мелем ёвтнемс Мария Ереминань Содан авай, учат эсень, учат стихотворениязо. Содан, авай, учат эсень, учат. Содан, авай, весемеде пек. Седе вакссо эждезь валот кучат, ды ознат кисэнь, чинек-венек. Таргат пси, прякат самонзо лексить, ансяк тонть паневить истя. Сельведеть мизолдат, тень а невтить, межу начко пеняця патят. Содан, авай, учат эсень, содан, коморозот сювордавлик шканть. Мон те тон, ды ансяк седе одан, сек чарькодьса, седеень ормат. Содак, авай, вакссот, мон свал вакссот. Секеть пельтне вельсканок уить. Зяро пазось кинть илядо максо, монь туртов сынь тонь ёнов ветить.